Singgih Ratu Pandita, puniki wénten caratan tanah asiki. Durusang Ratu mangkin ngranjing. Sapasira sané nyidang ngranjing, punika sané patut nuénang rabiné. Kacerita ada bendéga madan Narajana. Ia nongos di pasisi kelod. Sadina-dina Narajana ngalih bé di pasihé. Ia negakin jukung sambilanga mamancing. Di kénkéné ia masih makena jaring. Tiban-tibanan suba Narajana nyalanang geginan ento. Ané jani, Narajana marasa sebet. Sawiréh uli semengan pancingné tondén ada ngamahin. Kanti tengai, tusing masih maan benyang aukud. Basangné marasa seduk. Awakné marasa panes. Peluhné nyrekcek, sawiréh panesé ngentak. Narajana ngliwat ka tengah pasihé. Ditu ia nepukin parangan gedé. Pesu kenehné lakar marérén. Ia lantas tuun tur ngagah bekelné. Ungkusan bekelné ento misi sangu asambekan. Tipat galeng luang bungkul, pesan lindung kaputan. Ané prenjané to samalisén macakcak, misi uyah kusamba atemelosan. Suud medar, Narajana masayuban di betén kayuné. Makelo ia mailih-ilih apang nyak tis. Laut teka anginé ngasirsir. Wih, lega kenehné muponin dayuh. Mara lantas Narajana matolihan mat kangin, saget tepukina ada belibis putih. Ditu ia iju lakar ngejuk kedis ento baan jaring. Narajana tengkejut rikala ningeh kedis ento mamunyi jelema. "Bapa, bapa, eda tiang tampahe, yéning bapa olas tiang lakar nulungin bapa ngalih bé." Narajana nuutin munyin kedis ento. Sawiréh tumbén ada kedis belibis putih bisa mamunyi jelema. Belibisé ngorahang déwékné nawang tongos béné mapunduh. Tur lantas nujuhin Narajana ka tongos ento. Pih, ulian makanti ajak belibis putih ento, liu pesan ia I Narajana maan bé gedé-gedé tur mokoh-mokoh. Sasubané sanja, belibisé aba mulih tur gaénanga bada di sisin baléné. Narajana sayang pesan tekén belibisé. Sesai baangé dedaaran, buka ané daar padidi. Yén ia ngajeng capcay, belibisé capcay masih baang. Yén ia meli, apa adané, ayam goréng, belibisé ayam goréng masih baang, kéto. Ento mawinan demen belibisé tekéning I Narajana, mapan ia sayang pesan tekéning déwékné, satmaka sayanganga buka pianak padidi. I Belibis Putih ningeh orta uli kedis guak. Koné di guak lelipiné ada emas-emasan liu pesan. Emas-emasané ento pejanga tekén malingé dugasé malu. Ané jani malingé suba mati. Ditu I Belibis Putih ngorahin Narajana apang ngalih emas-emasané ento. Bapa, kema ka pasisi kelod, tingalin kayuné gedé ané misi gook lelipi. Yéning suba tepuk lantas sohin gooké, yéning ada emas dadi bapa nuduk. Sawiréh malingé ané ngejang emasé suba mati. Ia maan emas-emasan ulian tan patut. Narajana gegison ka pasisi. Saget tepukina ada kayu gedé misi guok dalem pesan. Makelo ia tusing bani macelep sawiréh takut butil lelipi. Mara tepukina ada bikul di bungasné, mara Narajana bani nyelepin guoké ento. Méh, Déwa Ratu Agung, bengong ia ngatonang emas-emasané liu pesan. Tur duduké seka bedik lantas abané mulih. I Beli Bis Putih buin ningeh pasadok uli cicing selem. Koné di paciringané liu ada arta brana matanem. Arta branané ento engkebanga ban malingé dugasé pidan. Jani malingé ento suba koné mati. Ditu I Beli Bis Putih buin ngorahin Narajana apang ngalih arta branané ento. Kanti liu Narajana jani ngelah emas-emasan muah arta brana, makejang ulian pituduh I Beli Bis Putih. Tondén ada abulan ngubuh I Beli Bis Putih, saget Narajana jani dadi anak sugih. Ento mawinan ia sayang pesan tekéning I Beli Bis Putih. Nah, ané jani kacerita di puri Ida Sang Prabu Boja sungsut ring kayun. Sawiréh Ida tusing nyidayang mutusang wicara. Ada pandita ajaka duang diri. Maka dadua marebut rabi. Ané istri tusing nyidayang ngélingang rabiné. Encén ané sujati, encén ané siluman. Ditu lantas I Beli Bis Putih ngorahin Narajana apang tangkil ka puri, ngaturang pamutus wicara sangkaning nungkalik. Ento mawinan Narajana jani lantas tangkil ka puri. Tur makusara bakal nyidang mutusang wicarané. Sasubané Sang Prabu nauhang pangandika, lantas Narajana matur tekén panditané makakalih. Singgih Ratu Pandita, puniki wénten caratan tanah asiki. Durusang Ratu mangkin ngranjing. Sapasira sané nyidang ngranjing, punika sané patut nuénang rabiné. Mara kéto aturné Narajana, prajani panditané ané sujati klenger. Ragan Idané nyem létég. Prarainé kemang lemlem buka énggal lakar séda. Sawiréh krasa ring kayun Idané tusing lakar nyidang ngranjing ka caratané. Sakéwala pandita ané siluman, wih, ledang, gembira, no, wih, nyapa kadi aku. Prajani égar kayun Idané, buka tusing ada ané nandingin. Sawiréh aluh pesan antuk Ida ngayunin. Wih, prajani ngédéngang kawisésané jeg macelep ka caratané. Pus! Sasubané di tengah, Narajana lantas nyemak caratané, laut kasengsengin tur katunjel. Kanti caratané belah, tur pandita ané siluman séda puun sengeh. Mawinan ledang pisan kayun Ida Sang Prabu. Sawiréh suba nyidang mutusang wicara, lantas Narajana kadadosang mantri agung, tur setata ngiringang pamargin Ida Sang Prabu. Dinujuné mutusang wicara ané kéweh-kéweh, Narajana setata ngidih itungan tekén I Belibis Putih. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.